Naye namhla lisuku lethu siyi Grace of God Melika Jericho Church sitobonga uNkulunkulu ngekusipha lelibandla lethu i iMelika iJericho Church in Zion siyamdumisa uNkulunkulu kakhulu kuleli langa lanamhla siya celebrate sihlanganisa 10 years uNkulunkulu asiphe lelibandla solo asihola konke kusihambela kahle langa lethu lekutobonga sibonge uNkulunkulu amen manje nyuse kakhulu nyambi lana siwakhe emajeriko thine lanyusa kangaka nyambi hey ungathi eh kuma Crown Gospel Awards or any other umcimbi lomkhulu nje nyambi nanyusa kangaka eh mfundisi eh Reverend cha siyabonga sifisa lokuveta sithombe lo sekuthi iJericho nayo lisondo lang lang laNkulunkulu mm. lisondo lesaliphiwa uNkulunkulu ayisinto lekhonta tithico ayisinto lekhonta tinyoka njengoba abantu bantu basho nalo lisondo lakhe uNkulunkulu amen amen eh mam reverend lo ngakusho wena ubonga nje uNkulunkulu langa lasiphe lona namuhla wasigcina saze saphumelela kulo msebenzi besolo silithandazela mm. solo silifisela solo siyazila siyetindzabeni sithandazela nje lelanga ukuthi libe yimvumelelo siyambonga uNkulunkulu ngalokho sibonga nje nokuthi sibone abantu babahle baphithitela siyabonga ayisukaneni madoda siyabonga siyabonga.